Jetu ndi mmodzi mwa oyimba aku Malawi, ngakhale kuti pali mpungwepungwe pakati pa anthu ena akulankhula kuti Jetu ndi dolo, ndipo chigulu cha anthu chikuyankhula kuti Jetu satha kuyimba. Nyimbo yake ya Chakwaza yomwe inatuluka pa 28 April mchaka cha 2024 inalandiridwa kwambiri pokhala nyimbo yoyamba ya Jetu mchaka cha 2024, koma izi sizinali motero ndi anthu angapo. Anthu monga Joy Natu amene amapanga programu yake ya Made on Monday anakana kuchita premiere nyimboyi poyankhula kuti nyimboyi sinafike pa mlingo umene timu yake umavomerezera nyimbo kuti achite premiere ngati nyimbo yapamwamba pa programu ya Made on Monday. Ndiyanzero chimene Jetu angapange chokuti nane nkumufirako iyeyo kusiya kuimba. But there's nothing artistic about Jetu, guys. Yeah. Hey, it's nothing. There's nothing. If ingati kunena za anthu akulu eti ndiye kuti TNT zapo pa china Gide search. Of course, yes. Hey. Commando, you cannot compare these two. Why? Because Gideon is way better. Mungasambe basi niwe kuna kuvaya kushoya Jetu. She's more like a puppet. I'm sorry, I'm going to say this. She's more like a puppet. She's the face of a brand. That's not her. Amalawi podcast nawo anayankhula kuti Amalawi amamukonda Jetu chifukwa Amalawi ali ndi mbiri yokonda kuzunza nkhalamba, ndiye anthu akugwiritsa ntchito Jetu ngati njira imodzi yozunzira nkhalamba. Koma ngakhale kuti pali mkoke otere, ambiri akadali kumbuyo kwa Jetu. Mzukulu wake wa Jetu amenenso ndi manager wake wati ali okondwa kwambiri chifukwa nyimbo yake ya Jetu yapanga ndalama zambiri pa YouTube. Jetu anagwedezapo samba la mchezo pamene anaimba nyimbo yodisa Tamia mu nthawi nkutiso inali nthawi yofanana ndi imene anaimba nyimbo yoti wakalamba wafuna ndi nyimbo zina zingapo. Jetu wakhala akuchitapo act mu nyimbo komanso kuchitidwa feature mu nyimbo, ngakhale nyimbo ija imene ndiyotchuka ya Freddy imene amati mnyumbamo. Funso ndikumati maganizo anu ndi otani pa nkhani ya Jetu? Funso amatha kuyimba kapena ayi? Ngati mwayikonda videoyi bwanji mutaoneranso ka video kakafupi aka kamene tapanga mbiri ya Jetu in 5 minutes. Zina langa ndine Sam Mavita. Video imeneyo ili pa screen. Bwanji mutagwira video imeneyi kapena mugwire video imene ili ku left kuti tikakumanenso mu video ina.